Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Сирӗнпе пӗрле Алексей Зотиков. Паян эпир Крым тӑрӑхӗнче, Севастополь хулинче аякри йӑхташӑмӑрсем патӗнче. Манпа пӗрле Любовь Тавлу тата Марина Громенко. Сывлӑх сунатӑп сире. Эпир те сире сывлӑх сунатпӑр. Эсир пӗр харӑс ҫапла сывлӑх сунни хавхалантарать паллах, кӑмӑла каять. Любовь Егоровна тата Марина Андреевна, малтан хӑвсамӑрпа паллаштарӑр-ха, вот Крым тӑрӑхне мӗнлерех килсе лекрӗр-ха эсир? Эпӗ кунта 1977 ҫулта килтӗм. Кунта малтан манӑн аппа килнӗччӗ. Эпӗ ҫавӑнта килтӗм те Евпатори хулинче. А мана нумайрах килӗшрӗ Севастополь хули. Питӗ таса, хитре хула, ҫыннисем лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ. Вара кунта эпӗ ӗҫ тупрӑм та, вара ҫакӑнта юлтӑм ӗнтӗ. Вара эп кунта пула 45 ҫул ытла кунта пурӑнатӑп. Кунта эпӗ качча тухрӑм. Икӗ арҫын ача манӑн пур. Вӗсем вара кӑштах тоже чӑвашла пӗлеҫҫӗ вӗсем. Манӑн мӑнуксем чӑвашла тоже пӗлеҫҫӗ. Каласа, калама эпир кӑштах вӗрентетпӗр вӗсем. Чӑвашла юрлаҫҫӗ, ҫумӑр ҫӑвать. Частушкисем калаҫҫӗ. Питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ вӗсем калаҫма. Мария Андреевна, паллаштарӑр-ха Хусамӑрпа. Эпӗ кунта 1977 ҫулта тоже килтӗм, февраль уйӑхӗнче. Чи малтан кунта ман аппа тоже виноград пуҫтарма килнӗ пулнӑ. Вӑл только Севастопольте пурӑнмасть, Джанкой хулинче пурӑнать. Кайран ун патӗнчен килсен ҫакӑнта килмен те пирӗн ялта пӗр хӗрача пулнӑ ҫакӑнта Севастопольте. Вара эпӗ ҫав хӗрачапа кунта килтӗм. Малтан ӗнтӗ эпӗр мастер овощевода ӗҫлеме пуҫланӑ. Кайран завскладом эпӗ ӗҫлерӗм. Ун хыҫҫӑн вара завсклада ӗҫленӗ хыҫҫӑн вара эпӗ кайран медицина курс пӗтерсен 18 ҫул хушши реанимацинче ӗҫлерӗм пенсине тухиччен. Халь килте ларатӑп. Паллах ӗнтӗ килте кӑна лармастӑр ӗнтӗ. 46 ҫул пурӑнатӑр ҫак Крым тӑрӑхӗнче, Севастополь хулинче. Ҫапах та чӑвашлӑха, чӑваш культурине упрас ӗҫре мӗн тӑватӑр-ха? Мӗнле тытса пыратӑр чӑвашлӑха? Чӑвашлӑха тытса пырас тесе эпир хамӑр пуҫтарӑннӑ. Малтанах пуҫтарӑннӑ военный ҫынсем пирӗн арҫынсем кунта нумай пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен арӑмӗсем пӗрле пуҫтарӑннӑ. Чи малтан пуҫтарӑннӑ пирӗн Семенов Валерий Георгиевич, Фрида Георгиевна, Тимофеева Анна Александровна, вот вара Лидия Григорьевна вот ҫавсенчен. Вот. Марина Андреевна тоже ҫав вӑхӑтрах пӗрле пулнӑ вӗсемпала. А эп вара кӑштах кайран килтӗм унта, малтанах пӗлмен та-ха. Вара тепӗр икӗ ҫултан эпӗ 2009 ҫултанпа вара эпӗ председатель пулса ӗҫлеп. Пӗрлешӳре пирӗн 50 ҫын, пӗрмаях пуҫтарӑнатпӑр эпир 15 ҫын, хӑҫан чухне 20 ҫын пуҫтарӑнатпӑр. Пирӗн вара ҫанта нумай ӗҫсем эпир ҫав вӑхӑтра тунӑ. Кашни эрнере мӗн те пулин, ӑҫта та мӗнле те уява пире чӗнеҫҫӗ вара чӗнпе. Чӑвашсене питӗ юратаҫҫӗ кунта пирӗн пата, халалласа чӗнеҫҫӗ пире. Эпир хамӑр та пуҫтаратпӑр, хамӑр уявсене тоже пирӗн вот уяв пулаҫҫӗ, чӳклеме, Акатуй, Сурхури, вот ҫавсене пуҫтаратпӑр. Это мӗнле-ха эпир тата у нас пуҫтаратпӑр эпир? Мария Андреевна, тархасшӑн Мария Андреевна каласа кӑтарт-ха пире. Пирӗн ансамбль ӗнтӗ пӗрлешӳре «Туслӑх» ятлӑ. Туслӑх ушкӑнӗнче пирӗн 12, 14 ҫын ҫӳреҫҫӗ. Кусем ӗнтӗ пӗрмай ҫӳрекеннисем. Малтанах пире чӑвашсем тесен чӑваш халӑхне кунтине никам та пӗлмен. Мӗнле халӑхсем вара вӗсем тесе ыйтатчӗҫ. Вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кайран вара пӗлсе ҫитрӗҫ пирӗн пирки. Эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ уявсенче «Играй гармоньсенче», «Пою мой Севастополь» тата ытти мӗнле праҫниксем пур, военный праҫниксем мӗнле, дом офицеровсенче, ДКРсенче, тӗрлӗ-тӗрлӗ ытти хуласене тоже ҫӳретпӗр юрӑсем юрлама, ташлама. Пире пур ҫӗре те чӗнеҫҫӗ. Ӑҫта та пулин мӗнле уяв пулать, пур ҫӗре те каятпӑр. Нихҫан та отказов тумастпӑр, пур ҫӗре те йышӑнатпӑр. Корабелкӑра военный праздник пур чухне эпир унта кайса выступать турӑмӑр та. Тӗрлӗ ручной прикласство кунта пирсӗр плетенисем. Выставка выставка турӑмӑр. Ҫавӑнта вара пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм, мана кубка пачӗҫ пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ пирки. Ыттисем те лайӑх вырӑнсем йышӑнчӗҫ. Пӗтӗм кубоксене вара чӑвашсем кӑна илсе кайрӗҫ терӗҫ пире. Маттурсем, маттурсем. Пире вӗсем питӗ хисеплеҫҫӗ, кашни ҫул пире чӗнеҫҫӗ ҫавӑнта вара выступать тума. Пур ҫӗре те чӗнеҫҫӗ. Чӑнах та эсир чӑваш культурипе паллаштарас ӗҫре пысӑк вӑй хуратӑр темелле. Мария Андреевна, вот ҫапах та тавтапуҫ сире уншӑн. Мария Андреевна, ҫапах та туслӑх ансамбльте юрланӑ май, тен, пӗр юррине куракансене юрласа паратӑр? Юрласа парас ӗнтӗ, чӑваш чӗлхине манман. Тӳлек те ӑша ҫил ман ялӑм ҫийӗнче, пур пирӗн савна кил, ун ҫичӗ чӳрече. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван, ҫав ҫичӗ чӳрече телейлӗччӗ ялан. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван, ҫав ҫичӗ чӳрече телейлӗччӗ ялан. Анчах тӑван килтен саланчӗ ҫичӗ ҫул. Ӗмри иртет иккен, миҫе-ши иртрӗ ҫул? Кашни чӳречинчен ҫав ҫичӗ ҫул енне халӗ тин кӗрет пӗччен. Шурӑ тутӑрланне кашни чӳречинчен ҫав ҫичӗ ҫул енне халӗ тин кӗрет пӗччен. Шурӑ тутӑрланне. Тавтапуҫ, питӗ чаплӑ. Любовь Егоровна, тен эсир те юрласа паратӑр-и, сӑвӑпа каласа паратӑр-и? Юрламасть-ха ӗнтӗ, сӑввине каласа парас килет. Чӑвашла сӑвӑсене тоже пӗлетӗп. Ӑҫта кайсассӑн та илтетӗп эпӗ Тӑван ҫӗршывӑн тунсӑх сассине. Туссем калаҫнӑ чух тӑван чӗлхемӗр шуракӑш йӗкӗ евӗрех ҫемҫе. Санпа ман халӑх чунӗ те илемӗ ҫӳрет ҫӳлте те ҫӗр ҫинче вӗҫсе. Ҫав сӑвӑсене манӑн, каларӑм-ха, манӑн ачасем те пӗлеҫҫӗ. Вот эпир хамӑр пӗрле пуҫтарӑннӑ чухне пӗр-пӗрне яланах калатпӑр чӑвашла. Пирӗн пурте чӑвашла калаҫма пӗлеҫҫӗ. Паллах, савӑнтарать, ҫапах та аякра Чӑваш Республикинчен чӑвашлӑха упрама ҫӑмӑлтарах-и е йывӑртарах? Мӗнле шутлатӑр? Чи малтан пуҫтарнӑ чухне пӑртак йывӑртарахчӗ. Хӑш-пӗр сӑмахсем манса пыратчӗҫ. Кайран пӑртак калаҫма хӑнӑхсан вара пӑртак аса илсе, аса илсе уже йӗркеллӗ юрӑсем юрлама пуҫларӑмӑр. Юррисене питӗ лайӑх юрлатпӑр эпир. Чӑнах та ҫавӑн пек. Чӑвашла лайӑх сӑмахӗсене пӗлетпӗр уже. Шупашкара пынӑ чухне эпир вара унта словарь илсе пынӑ. И вот вӗрене пӗр пӗчӗккен мастер-класс. А эпир тата садиксенче ачасем, пӗчӗк ачасем хушшинче шкул ачисене каласа кӑтартатпӑр. Библиотекӑсенче эпир пӗрмаях хамӑр ҫинчен каласа кӑтартатпӑр. Ҫавӑнпа пире вара Чӑваш Ене питӗ лайӑх чӑвашсене пӗлеҫҫӗ. Ҫапла ҫав, пире унта пур ҫӗре те чӗнеҫҫӗ. Пӗчӗк ачасем валли те юрӑсем юрлатпӑр, библиотекӑра та юрлатпӑр. Кашни уйӑхрах ӑҫта та пулин хамӑра хамӑр ҫинчен каласа кӑтартатпӑр. Ҫапах та Чӑваш Ене кайса курас килет пуль-ха? Кайса курас килет. Ҫакӑнта мӗн чул пурӑннӑ пулсан та ҫавӑн пекех вӗт-ха ӑҫта ҫуралнӑ, ҫав енне чун туртӑнать. Ҫав самана улшӑнса пырать. Кӑштах йывӑртарах кайса ҫӳреме. Тепӗр ҫул вара эпир пырасшӑн. Шутлатпӑр ӗнтӗ вара лайӑхланса пырать вӑл. Чӑваш ачисем те ведь питӗ хальхи самантра тоже ҫанта пулӑшса пыраҫҫӗ. Ик эрне каялла пирӗн чӑваш ачи пулчӗ. Вӑл Татарстанран, ну чӑваш ачи. Вара эпир ӑна яланах пулӑшса пыратпӑр. Хамӑрӑн чӑваш чӗлхине, чӑваш культурисене сыхласа хӑварасшӑн. Ҫухатас килмест. Сирӗн ҫине пӑсларатӑп та, вот эсир ҫакшкал сирӗн пек хастарсем ӗҫлесен, ман шутпа, Севастополь хулинче, Крым тӑрӑхӗнче чӑвашлӑх пӗтмест. Вӑл чӗрӗлсе, анланса, сарӑлса пырать туйӑнать мана, сарӑлса пынӑ пек туйӑнать. Крымри музейра пирӗн чӑваш кӗпи пур унта. Нумай япаласем эпир чӑвашран илсе килнисем. Вот Марина Андреевна тоже нумай тӗрӗленӗ япаласем нумай илсе килнӗ. Эпир вара унта хӑварнӑ веҫех. Пирӗн кунта Севастополе пока музей ҫук кӑсаха пекки. А эпир кӑштах эпир вара Сахарная головка тепӗр. Ҫанта пирӗн чӑвашсем нумай пурӑнаҫҫӗ. Вара ҫавӑнта клубра, конечно, да. Вара дом Севастопольский там есть дворец культуры. Вара ҫанта пирӗн кӗтес пур чӑвашсен. Халь унта ремонт пырать. Вара кӑштах кӗтесне эпир халь япаласем илсе килнӗ хамӑр пата. Кайран каллех ҫанта уҫатпӑр ҫав кӗтесе. Паллах, сумлӑ ӗҫсем тӑватӑр. Мӗн калас килет сире ҫак ӗҫре, чӑвашлӑха упрассинче, малалла аталантарассинче сире вӑй-хал сунатӑп. Любовь Егоровна, Марина Андреевна. Ҫавӑнпа та вӑй-хал сунатпӑр. Тен, самантпа усӑ курса Чӑваш Енре пурӑнакансене салам калатӑр. Хамӑр пӗтӗм чӑвашсене, чӑваш халӑхӗсене Севастополь хулинчи чӑвашсенчен питӗ пысӑк салам яратӑп. Ырлӑх-сывлӑх, пурнӑҫра телей пултӑр вӗсене, хамӑр тӑвансене, хамӑр ял ҫыннисене, вӗсем мана пӗлеҫҫӗ, вара ҫавсене пурне те манран питӗ, питӗ пысӑк салам. Тен, ялне асӑнса паратӑр? Эпӗ ҫуралса ӳснӗ Ҫӗнӗ Йӗкӗт ялӗнче, Красноармейски районӗнче. Канаш районӗнчи Кармами ялӗ ҫыннисене, хамӑр тӑвансене, аппа, пиччесене, кам мана пӗлет, манпа пӗрле вӗреннӗ ҫынсене пурне те пысӑк-пысӑк салам яратӑп Севастополь хулинчен. Пурне те ырӑ сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм ҫул пурӑнма сӗнетӗп. Эпӗ сире манман, Пурне те телейлӗ ҫул сунатӑп. Тавтапуҫ. Эпӗ вара илтеретӗп. Эпир паян Крым тӑрӑхӗнче Севастополь хулинче пултӑмӑр. Пирӗнпе пӗрле Любовь Тавлуй тата Марина Громенко пулчӗҫ. Сывӑ пулӑр. Сывӑ пулӑр. Сире те Севастополь хулинчен пысӑк тав. Пысӑк тав. Сывӑ пулӑр.